Yo, ladak sitame lo. Pine pina alip, pine api nangnak lata lo, lata lo yo. Kardom kadokave. Pini abangke nelitum dak Longso Kangthu kevang. Longso Kangthu pusitame hala main picnic spot along abangke lele chet. Labang nanglitum ta chini tahai po vangver atum ke, labangke Nepali hem doji, hadak mondir ta dokok. Lapen isi pen langdam pute stadium, mini stadium do, lapen lapu arep nat pen wall kengkeng nangdunlo pulote lapu natlo, lasi lahenlo adim ke. Lasi non neli nangpaklangji abangke lake arlong along chikung ason taho lapu akaprek kaprek api heihui ason thot thot kedo do, labangke jongsi English pen pudam pute fossils pu ta pu, lasi lason penang an ilitum along, Karbi Anglong along penang an lason ahormu prekjak prekjak ahormu do. Lasi neli nangpaklang ponpo ladak. Lata isi lo yo. La prekpik labangke pine alip ta nangnak. Lahenlo lason sitame do, non abangke pini kelang the-o ajoine penang an abangke chibin laplo, sitame lata isi langdam-etlo pute alip ason. Lata isi lo alip ason thot jo, lapu nat pen do, pine api ason la. Sitame non abangke arlong cheplangdetlo lahenlo. Lasi ilitum Karbi Anglong along ta penang an prekjak prekjak ahormu do, la sitame abang akaprek atum aphan sitame paklangdun melo. La sitame isi dolo yo, kopi ajat lone prek-o. Non la video along abang si la-an theklong pame medet tahai sitame abang kereng nanglang pulote hedi prekpik. Lata isi lo. Lason along lo yo, kedo ke. Lason along si dolap, lason along si dolaplo, pini kelang the-o ajoine penang an theklongledetlo. Lapen lahai sitame dolang yo, lang dokok ajoine penang an theklongledetlo. Yo. Lata isi pen langdam te chupi ason lo yo, kepabin lo lang. Sitame lang dokok, lata chupi ason yo. Lata isi lo yo. Yo. Morok jai ason la arlong along si dolaplo lahai hui. Penang an laso along sitame arlong along dopik la. Yo. Prekpikpik. Yo, ladak sitame lo. Pine pina alip, pine api nangnak lata lo, lata lo yo. Yo. Hala phurui along, phurui along, hala phurui alip nangnak. Phurui alip nangnak. Pachu neli nangpaklang hala arlong le neli kelongdam hedi, lason arlong ason dopiklo ladak ke, sok nangnak tangho, konane nempo nangnak ho, lason ya ta do lapen akaprek kaprek api si non abangke arlong chemanlap lason ajat dopik, lasi la Longso Kangthu kevang. Longso Kangthu lele ko laso adim along nanglitum langlo pulote ladak theklongpo. Lasi nanglitum sitame nangkejui ahut sitame langlongji lalo. Lasi neli kepaklang kangtung abangke lahenlo, ilitum Karbi Anglong along sitame prekjak prekjak ahormu dopik. Lasi nanglitum sitame kevang ahut langpon longji, lapen nanglitum sitame pachethang iktha lahai ahormu ilitum along lahenlo. Adim ke Longso Kangthu kejui kelang adim. Ilitum kephang ok ahut ke daksi penang an atum ke lang chinglu kevang vang. Yo, nanglitum ta vangver atum ke adim chinipo sitame pini abangke lang the-o ajoine ilit penang an arlong abangke chibin cheklo. Lasi kadokave sitame video nanglangdun apot choro parpiklo. Kaprek video along le puthot chetong thunang. Till then, stay safe, stay happy. Let's grow together. Kardom.